Сывӕллӕтты кафджыты раззагдӕр къорд. Ирыстоны зындгонд балетмейстер Кокайты Таймураз цалдӕр боны размӕ сбӕрӕг кодта йӕ 75 азы юбилей. Сывӕллӕтты хореограф ӕмӕ ансамбль чысыл джигиты разамонӕг хъуыстгонд у канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Хетӕгкаты Къостай ӕмӕ Хъамбердиаты Мысосты дыууӕ премийы дӕр радтой ӕрмӕстдӕр ацы къордӕн. Чысыл джигиты Таймураз кусын райдыдта, 17 азы йыл куы цыди, уӕд ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ Национ кафтыл йӕ зӕрдӕ не сивта. Абон Таймураз у не студийы уазӕг. Таймураз, ӕгас нӕм цу! Цалдӕр боны размӕ уыди дӕ гуырӕн бон. Радзур ма, дӕ юбилей куыд сбӕрӕг кодтай? Ну, мах Кокайты гыццыл мыггаг не стӕм. Се ппӕты ӕрхон тынг зын уыдис. Фӕлӕ ахъуыды кодтам, афтӕ нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ къабӕзтӕ, уыдонимӕ иумӕ арвыстам. Хорз рауади, нӕ? Хъӕлдзӕг рауади. Хорз. Эр, Таймураз, афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд дӕ царды фылдӕр-фылдӕр хай, дӕ цард снывонд кодтай сывӕллӕттӕн, кавдӕн. Эр, фӕсмон ницӕуыл кӕныс? Раззагӕй ӕрыгонӕй мӕм ӕндӕрхуызон фӕндтӕ уыдис. Фӕлӕ ацы куыст чи уыимӕ йӕхимӕ тынг ӕрбалхъывта. Мӕ дӕр фондз азы кӕуыл цӕуы, ӕхсӕз азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллонимӕ куы фӕныхӕстӕ кӕнын, нӕ, уӕд мӕхи хуыздӕр ӕнкъарын. Уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон сыгъдӕг сты. Йӕ ныхӕстӕ нӕ зӕгъдзысты, сӕ зӕрдӕйы уидӕн раргом кӕндзысты. Стӕй сын ӕз дӕр ссардтон фӕндаг сӕ зӕрдӕмӕ, мӕ мыл баууӕндынц. Бирӕ дӕ уарзынц. Мӕ цы мӕ фӕнды, уый семӕ мӕ бон саразын вӕййы. Таймураз, куыд загътай раздӕр, афтӕ дӕм ахӕм фӕндтӕ нӕ уыди? Фӕндыди дӕ консерваторимӕ бацӕуын, нӕ? Музыкант суӕвын дӕ фӕндыди? Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ сывӕллӕтты равзӕрстай, нӕ? Гъер зӕгъыс, бауарзынц мӕ, бамбарынц мӕ. Куыдӕй, гъер уыцы, ӕвӕццӕгӕн, куыд фылдӕр куыстай, афтӕ дӕм ӕрцыди уыцы зонындзинад, нӕ? Куыд хъӕуы кӕцы сывӕллонимӕ? Гъер цымӕ йӕ зонгӕ кодтон, уый ахӕм куыст кӕндзынӕн, нӕ мах чи ахуыр кодта, ӕмӕ уыцы рӕстӕг мах нӕхи цӕттӕ кодтам Мӕскуымӕ декадӕмӕ. Мӕнӕн алы рӕттӕй уыцы куыстмӕ дӕсны чи у, ахӕм ахуыргӕнджытӕ иу ӕрбахуыдтой ӕмӕ ӕз алкӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кастӕн. Амонгӕ дӕр куыд кӕны кафт, стӕй куыд ныхас кӕны сывӕллӕттимӕ. Стӕй нӕм махӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ чи сты, нӕ уыдон махмӕ тынг хорз цӕстӕй кастысты. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдыл ӕппындзухдӕр лӕууы, мӕ ӕз дӕр афтӕ Кусыс, нӕ? Кусын, да. Ныртӕккӕ къорды цал сывӕллон архайы? Ӕртӕккӕ махмӕ ис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Нӕ къласмӕ гӕсгӕ цы фӕкӕнӕм, уый дӕр нӕ зонӕм. Ма загътам, мӕнӕ ног азы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, конкурс ногӕй скӕндзыстӕм, мӕн ӕмӕ нӕ къласы ӕрмӕстдӕр 20 сывӕллонӕй фылдӕр куы уа, уӕд уый раст нӕу. Нӕу, нӕ? Гыццыл кълас у. Ӕмӕ дзы мах та ӕртӕккӕ вӕййӕм фӕндзай, афтӕ. 400 сывӕллоны нӕм ис. Уый тынг бирӕ у. Вот, ӕмӕ ма ансамблимӕ дӕр кусын. Гъер раджы дӕм чи кафта, ныр бирӕ азты кӕуыл цӕуы, 20 азӕй фылдӕр, уыдон гъер искӕм дыл куы амбӕлынц, уӕд ӕппӕты дӕр базоныс? Ӕви афтӕ сӕхӕдӕг дӕм куы сдзурой ӕндӕр? Базонын. Базоныс, ну? Йӕ ном дӕр, йӕ мыггаг дӕр. Ермӕ такая ам иу лӕппуйыл амбӕлдтӕн, Гациев, зӕгъгӕ. Мӕ уый дӕр мӕнмӕ кафыдис. Бирӕ фӕлтӕрты. Ерман хъуыды 17 азы мӕныл цыдис. Кӕдӕй? Нырма рӕзыдис уже цас? 50. 17 ӕмӕ 22 азы кусын. Тынг бирӕ. Ер иу интервью афтӕ загътай, мадам, афтӕ дӕ бафарстой, ома, дам, сывӕллӕттӕн карз дӕ, мадам, раздӕр ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд карздӕр уыдтӕн, ныр, дам, нал. Ер афтӕ цӕмӕ гӕсгӕ хъуыды кӕныс? Азты куыд цӕугӕ цыдысты, афтӕ фӕлмӕн дӕ сывӕллӕттӕм? Ну, адӕймаг йӕ асмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй раздӕр-иу исчи йӕхи ӕвзӕр дары, зӕгъгӕ, уӕд-иу уӕм тынг рамӕсты кодтон. Фӕлӕ йын ныр та сабыр ныхасӕй куы фӕзӕгъын, уӕд ӕй хуыздӕр бамбары. Бамбарыны. Къорды сӕйраг рагъмӕ ӕнцон бахауӕн нӕу, нӕ? Алы сывӕллон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рахонут сценӕмӕ дӕр афтӕ. Гъеуыцы мӕнӕ отбор кӕй хонынц, уый куыд фӕаразыс? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дзӕбӕх кафын чи зоны, ахӕмты? Фыццаджыдӕр музыкӕ чи мбара, Стӕй йӕ бакастӕй дӕр бӕрӕг вӕййы. Уыдоны мах райсӕм ӕмӕ сӕ цы программӕ нӕм ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕнӕм. Фӕлӕ кӕй нӕ райсӕм, уыдоны ныййарджытӕ иу хатт мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллон артист суа кӕнӕ сценӕйыл кафа. Афтӕ дӕр вӕййы? Фӕлӕ, дам, йӕ сахуыр кӕнӕн нӕй, цӕмӕй мӕнӕ ирон адӕймаг у ӕмӕ ирон кафт куыд зона, уый. Мӕ уд мах ахӕм рогдӕр программӕ сарӕзтам. Ӕмӕ иннӕ сывӕллӕттимӕ та кусӕм ахӕм программӕйыл. Таймураз, дӕхицӕй фӕстӕмӕ ма дын ӕххуыс кӕны дӕ чызг дӕр, нӕ? Уый дӕр ахуыр кӕны? Чызг дӕр фӕкафыди 10 азы бӕрц ӕмӕ махмӕ цы программӕйӕ уый тынг сахуыр кодта. Ӕмӕ такӕ ӕнцон у уыимӕ дӕр кусын, чызджытимӕ кусы. Уӕдӕ Алан дӕр зоны ӕмӕ иуылдӕр ӕнӕ бафӕрсгӕ нӕй, гъер Хӕрзӕрӕджы Аланӕн уыди концерттӕ. Ӕз дзы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн, стӕй дзы бирӕ адӕмтӕ тынг бирӕты дисы бафтыдта. Фӕлӕ гъер ды куыд йӕ фыд, куыд профессионал, афтӕ гъер цавӕр аргъ ын скодтай йе сфӕлдыстадӕн? Цы йын загътай? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Алан мӕнӕн 5 азы куы цыди, Йодӕй абонмӕ дӕр ӕххуысгӕнӕг у. Ӕмӕ йӕ мад та фӕндис, ӕмӕ юрист суа. Фӕлӕ уӕддӕр ахъуыды кодтам ӕмӕ юридическимӕ дӕр баздис. Ӕмӕ уый дӕр фӕцис. Стӕй уӕд Мӕскуымӕ аздис. Мӕм дӕр йӕ зонддзинӕдтыл тынг бирӕ бафтыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ сывӕллӕттимӕ куы фӕкусы, уӕд уӕд ӕй тынг ӕмбарынц. Йӕ иу ныхасӕй дӕр ӕй бамбарынц, цы йӕ фӕнды, уый. Ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Таймураз, дӕ куысты, ӕвӕццӕгӕн дӕм зын ницыуал кӕсы, сахуыр дӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕ куысты дӕм тӕккӕ зындӕр кӕцы хай кӕсы? Мӕнӕ гыццылтимӕ кусын, кӕцы кары сывӕллӕттимӕ дын у зындӕр кусӕн? Вӕййы ахӕм Фыццаг ӕй куы фенай, ӕмӕ дӕ куы амонай ӕмӕ йӕ моментально куы рцахсы, уӕд зӕрдӕ барухс вӕййы. Мӕ ахӕмтӕ иу, ӕртӕ, цыппар уже къорды мидӕг куы уа, уӕд куы сси, уый размӕ хуыздӕр цӕуы. Фӕлӕ дзы ӕппындӕр музыкӕ куы ӕмбара, нӕ? Конечно, мӕнӕ цы программӕ загътон, уыцы сывӕллӕттимӕ зындӕр кусӕн у. Фӕлӕ уже ер мӕ ныртӕккӕ нӕм ахӕм фӕлтӕр ис, нӕ, мӕ семӕ алыхуызон кафт сӕвӕрӕн дӕр ис. Афтӕ, афтӕ сӕ мах бацӕттӕ кодтам. Мӕ сӕм куы бакӕсай, уӕд зӕрдӕ рухс кӕны. Гъер ис дӕ къорд ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕм кӕсыс ӕмӕ хъуыды кӕныс, адонӕй рауайдзӕн диссаджы зындгонд кафджытӕ. Афтӕ ахӕм хъуыдытӕ дӕм вӕййы? Гъер мах нӕ размӕ ахӕм хӕс не вӕрӕм. Зындгонд кафджытӕ, уыдон сӕхӕдӕг. рабӕрӕг вӕййынц, нӕ, фӕлӕ сын ӕз фыццагдӕр афтӕ зӕгъын, царды мидӕг ахуырдзинад райсын хъӕуы. Кафын та алы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона. Афтид кафты хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Гъер уӕдӕ кӕм нӕ уыдыстут, Одессӕйӕ райдай ӕмӕ Лондонӕй фӕуына, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ горӕтты бӕстыхӕйтты уыдыстут. Гъер уӕм цавӕр цӕстӕй ракӕсынц? Ӕвӕццӕгӕн хорз, нӕ? Ӕрдынӕй куыд зӕгъон, нӕ зонын, фӕлӕ фӕстаг хатт мах уыдыстӕм Адырхаты Светланайы юбилейы Мӕскуыйы Стыр театры, нӕ? Ӕмӕ уым ахӕм стыр концерт уыдис, ӕмӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр балетный группӕтӕ чи сты, уыдон уым уыдысты. Ӕмӕ дзы мах кафыдыстӕм дыууӕ кафты. Иу кафт уыдис Гӕбӕраты Ильяйы рапсодийыл. Раздӕр Светлана уыцы кафт кодта паддзахадон ансамбль Аланы артисттимӕ. Йӕ лӕг Закалинскийы сӕвӕрдта, фӕлӕ йын ансамблы лӕппутӕ чи сты, уыдон ӕххуыс кодтой ӕмӕ тынг дзӕбӕх кафт рауадис. Ууыл уже рацыдис иу 10 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ йӕ ды Светланӕйы бафӕндыдис, цӕмӕй йӕ бӕсты йӕ ахуыргӕнинаг уыцы кафты кафа ӕмӕ Крысанова, зӕгъгӕ, ведущая балерина Большого театра. Мӕ хой сахуыр кодта уыцы кафт, ме мах дӕр сахуыр кодтам, уже цалдӕр хатты Мӕскуыйы Стыр театры уыцы кафт акодтам. Стӕй фӕстагмӕ та ирон кафт акодтам ӕмӕ нӕ бафӕрсмӕ искӕй чи уыдис, уыдон зал чи сты, уыдон стадысты ӕмӕ лӕугӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Уый нӕхимӕ. Фӕлӕ фӕсарӕн та ноджы тынгдӕр уарзынц нӕ кӕфтытӕ. Нымад сӕ нӕ фӕуыдзынӕн, кӕмыты уыдыстӕм. Бирӕ рӕтты, о, тынг бирӕ рӕтты. Ӕз дӕр мӕхи куы цӕттӕ кодтон, зӕгъын, банымайӕн дӕр сын нӕй. Хорз, Таймураз, абон иунӕгӕй не рбацыдтӕ, демӕ ӕрбахуыдтай дӕ ахуырдзауты. Радзур-ма, цавӕр кафт фендзыстӕм ӕртӕккӕ? Чи кафдзӕн? Цы кафт акӕндзысты? Уыцы кафт махӕн нӕ сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр сахуыр кодтой. Уымӕн ӕмӕ ирон чындзӕхсӕвы кӕнӕ искуы хъуамӕ зонай ирон хонгӕ кафт. Хонгӕ кафт, стӕй фӕстӕйӕ тымбыл кафтмӕ раивӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй абон нӕ группӕйӕ чызгимӕ лӕппу ӕрбадысты ӕмӕ сӕ акафдзысты. Хорз уыд сын бакӕсӕм, нӕ? Бакӕсӕм. Табуафси кӕсӕм. Тынг хорз кафынц дӕ сывӕллӕттӕ, Таймураз. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, дӕ 100 азы сӕрты нӕнизӕй куыд ракӕсай. Бузныг, абон кӕй уыдтӕ немӕ. Стыр бузныг махӕн дӕр. Нӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдоны зӕрдӕтыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди Кокайты Таймураз.